motor kiri. Ah. Supirnya katanya batuk. Batuk. Batuk parah. Batuk parah. Nunduk begini, nggak merhatikan jalan, posisi di kanan gini. Oh, lagi batuk ya. Iya. Jadi tiba-tiba dia mau banting ke kanan, posisi udah turun. udah turun nih roda ya, roda depan ya, Bang. Ya, pergi mau cari bantuan. Oh, mau cari bantuan. Tapi sampai saat ini malah nggak ada kabar. Oh, menghilang ya, Bang? Ya, kurang lebih begitulah. Iya, Gitu dari kan. pagi. Jumpa lawan. Alah. Halo, assalamualaikum teman-teman semua. Bertemu lagi bersama saya Boskia di channel YouTube Bukit Kodok. Nah, seperti biasa kita hunting di tanjakan ini melihat aktivitas truk menanjak menurun. Ya, kejadian-kejadian hari ini pun cukup lumayan tegang ya Boskia. Truk all diesel ya mengalami gagal lanjak dan komponen truk trailer duet di hari ini. Dan patut kita lihat atau mobil Daihatsu ya bosku mengalami sendat dan gagal lanjak dan mogok-mogok. Dan kita akan nanti melihat proses evakuasi truk Isuzu ya bosku yang terbalik di cor-coran ini bosku ya, mengalami karena drivernya batuk sakit ya bosku, dan infonya supirnya masih belum ketemu ya bosku, tidak tahu kemana larinya ya bosku ya, perginya. Oke bosku, jangan lupa dukungannya di like, comment, subscribe, dan share agar channel ini berkembang lagi ya bosku ya. Gosta. Yuk,
Oke Wak, nggak apa-apa Pak Kak. Yang penting ikhlas Kak. Oke. Terima kasih. Dadah kakak, abang, adik, dadah. Hati-hati di jalan. Yoi. Yo yo. Ya asapnya. Kompoyan truk ya bosku ya, dipimpin oleh satu unit trailer dan si Oren. Berani ngomong dah. Oh ya. Gas terus. Awas awas. Oh ya, yang gawat itu. Padat bosku. Boya kompoi lagi trailer bosku. Mak, ada ladies bosku membelah jalur. Ya, main kali mereka bosku. Tunggu indah sekali bosku. Hino kayak Hino ya bosku. Muatan apa ini bosku? Jembatan. Oh. Oh ya, trailer lagi bosku. Kompoi trailer bosku, hari ini cukup ramai sekali ya bosku. Bermuatan proyek-proyek seperti jembatan ini bosku. Di bawah sana kita lihat satu unit lagi ya trailer, tapi itu losbak ya bosku. Kita pantau lagi ke bawah. Ya, ini ada 2 unit lagi trailer kompoi lagi bosku. Yo Oh ya, yang ramai trailer tadi bosku. 2 unit ini bosku kompoi ya. Pelan-pelan tapi pasti.
Halo guys. Halo guys. Ya, ini ada Trinton dari KH ya. Truk KH. Ada Thermo King. Halo guys. Kak, ini ada mobil apa ini? Sungguh ya bang. Kenapa ada kendak tunggu ini? Ini nggak betul ini. Halo guys. Awas. Bisa bang? Nggak bisa dia bawa mobil metik itu kayaknya. Kenapa bang? Nggak mau digas. Terus. Ganjal, nggak enggak ini. Oh ya, wow. Oke. Belebab bosku tadi ya bosku. Nah, juga ada bus tadi.
Ya, habis nolong mobil Datsun tadi bosku ya. Silauan. Stop! Iya, iya, iya. Oh ya, yang gawas deh tuh. Iya, iya, digoyang lagi. Iya, wih, tumbang, tumbang. Iya, wih, astagfirullahaladzim. Tup, oleh-oleh. Oleh-oleh ibu-ibu ini. Ada ini oleh-oleh bosku. Halo guys. Oh ya. Kakak-kakak bosku. Apa kabar, sehat bang? Sehat, alhamdulillah. Oke, kita ambil kak. Dari mana nih? Dari mana kak? Dari Ranto. Dari Ranto. Oh, ini apanya ya? Oke. Makasih bang. Sehat selalu, mudah rezeki. Oke. Selalu mudah rezeki. Hati-hati di jalan bang ya. Ron keliling Ranto. Sepadan. Oke. Oh ini mobilnya, wah. BK 1711. Ya ini ada jalur kanan bosku, Pusum, Tangki. Sampai jalur kanan ya bosku. Dari kakak-kakak cantik tadi bosku, 2 orang ya. Ini apa namanya? Rawon-rawon kuliner. Dan ini dia dikasih tahu apa ya? Tahu sedap. Dan ini apa ini? Facebooknya juga ada ya. Kuliner. Oke dia, makasih tadi kak. Udah berbagi rezeki ya sama kita ya. Halo guys. Waduh, kenapa kakaknya bang? Driver wanita juga ini bosku. Wit. Oleng. Halo, dadah, hati-hati di jalan. Wow, rame terus ke mobil-mobil. Padat.
Ada yang nyalip. Tractor. Wah, diterobos terus. Jumpa lawan. Alah. Jumpa bosku. Beradu banteng. Wah. Hampir saja crash di puncak. Ya, ini bosku ada Push Orange ya, dan juga ada trailer Hercules. Ya, cukup ramai sekali bosku ya di hari Minggu ini ya bosku ya. Ada lawan. Awas. Hampir terjebak semua bosku. Wih, hampir lagi jumpa di ujung sana. Turun lah. Sini oleh-oleh. Oke, ini oleh-oleh dan sana juga oleh-oleh ya. Beruntun ini oleh-oleh. Halo, dah. Mundur bos kutruknya. Tiba-tiba aja bosku ya. Ya, truknya mundur bosku ya.
Panther panjang mundur jauh. Kandas bosku, mundurnya panjang dia. Halo guys. Assalamualaikum teman-teman, bertemu lagi bersama saya di channel YouTube Bukit Kodok ya bosku ya. Ya, di sini telah terjadi satu unit truk box ya, mengalami masuk ke paret ini bosku. Rusak ya. Ini di tepatnya di cor-coran ya bosku. Di Cikampak. Ini muatannya sudah di pok ya bosku. Ini posisi truknya bosku. Ini teman-temannya ya bosku ya, ini mau dievakuasi bentar lagi, muatannya sudah selesai nih. Untuk ambles ya bosku ya. Nah, ini kepalanya bosku ya. Truk Jakarta ya bosku, plat D9833 SXP ya. Ini kabin dari depan ya. Nanti kita coba tanya sama drivernya ya, tapi informasinya drivernya lari bosku ya, larikan diri. Kan apa ini? Isuzu itu kantor. Oh, Isuzu LF. Nah, ini Isuzu LF ya bosku, terpusuk dari tiang sana ya bosku, masuk ke sini. Ya, ini ya bosku, sudah terbaring truknya. Ini wah, tertimbun tanah semua bosku. Muatannya ya bosku, tuh muatan jagung apa ya. Sudah dibongkar sebagian bosku muatannya ya. Ini nunggu derek ini, muatan kacang tanah dari sana bosku, dari sepeda tiang sana merusuk ya, mungkin ngantuk ini supirnya bosku. Masuk ke sini, gerbuk ke sini. Mamang ya, coba kita tayang nanti bosku ya. Tidur. Apa duit di sana? Ya. Hah? Ya.
Bang, izin tanya Bang, jam berapa kejadiannya tadi Bang? Tadi pagi sekitar jam 7. Jam 7 kejadiannya Bang ya. Ini kendala kenapa Bang bisa kayak gini? Ngantuk kah atau memang Kalau kronologi dari driver kiri, ah, supirnya katanya batuk. batu? Ah. Batuk parah. Ah, Di batuk parah. Nunduk-nunduk begini, nggak merhatikan jalan, posisi tikungan gini. Oh, lagi batuk ya. Iya. Jadi Tiba-tiba dia mau banting ke kanan, posisi udah turun. udah turun nih roda ya, roda depannya Bang. Jadi terperosok ke sini ya. Betul. Jadi supirnya kemana Bang? Nah, menurut informasi yang ada sekarang itu driver tadi rencananya pergi mau cari bantuan. Oh, mau cari bantuan. Tapi sampai saat ini malah nggak ada kabar. Oh, menghilang ya Bang? Ya kurang lebih begitulah. Iya, Gitu. dari Tapi pagi ya, sampai sore ya. untuk kepastian dia bagaimana, kita tunggu paling 1 kali 24 jam statusnya seperti apa. Sampai sekarang belum ada komunikasi Bang. Belum ada komunikasi, belum bisa komunikasi juga. Berarti menghindar sementara ya Bang? Ya mungkin masih shock atau seperti apa kita nggak paham. Makanya kita tunggu dulu 1 kali 24 jam. Kalau memang nggak ada kabar juga berarti Larikan diri. statusnya naik melarikan diri. Iya. Abang suka apa Bang? Orang Batak. Oh, orang Batak. Ya. Warga Abang? Marga Zombie. Siombing. Iya. Oh, Hombing ya. Oke Bang. Abang bawa truk yang mana Bang? Aku bawa yang ini. Yang ini? Nah tadi kita konvoy, jaraknya kita juga nggak nyampe lebih dari 500 meter. Iya. Kan tiba-tiba kok hilang ini nggak ada kabar kan? Oh, berarti Abang udah depan duluan. Udah di depan. Oh, jadi putar pala ya. Dirinya langsung nelpon, bang, tolong mobil keguling katanya. Oh, Kalau putar balik, terbalik ya. saya posisi putar balik, supir kanannya Udah nggak ada. di sini. Nggak ada TKP lagi ya. Nggak ada TKP. Oh. Info dari supir kiri, cari bantuan katanya. Dari bantu tapi sekarang nggak nongol-nongol ya Bang. Tapi sampai saat ini belum ada kabar kelanjutannya seperti apa. Kita sih belum bisa asumsikan sampai ke dia kabur apa gimana. Iya. Tapi Masa kita kabur ya tunggu kayak gini kan? 1 kali 24 jam kalau memang nggak ada kabar berarti Emang ada niat ya kan? ada niat. Jadi Bang, ini rencana dievakuasi kapan Bang? Rencana dievakuasi, mobil derek udah OTW ke lokasi sini. Ya jam berapa tadi udah ngabarin ke sana Bang? Tadi sekitar 1 jam yang lalu Jam yang lalu ya. Oh, udah OTW ke sini ya Bang ya. udah OTW ke sini. Oke Bang. Makasih dengan Abang siapa ini Bang Hombing? Wilson. Wilson si Hombing. Oke, thank you Bang ya. Ya. Nah, ini bosku dievakuasi bosku ya. Sendiri aja bosku. Bang, sendirian aja. Wah, ini pakai derek kayu gaya bosku ya. Bandol kabat. Evakuasi truk. Ya, supir naik ya bosku ya. Ini pakai derek ngaju jaya ya bosku ya, dari Rantau Prapat. Ya, ada trailer di dalam.
Aman, aman. Belum bisa berpur sedikit lagi. Ini mobilnya sudah gantung ya bos ya. Dah, mari Pak. Lagi. Up. Up. Terus. Naik terus, aman. Tarik, ditarik Pak. Udah ada. Op, bro. Op. Ada remnya enggak? Op. Oke, udah terevakuasi bosku. Wow, udah macet jadi bosku. Atrik, parkir bang. Terus.
Oke, akhirnya terevakuasi bosku ya. Truknya ya, aman. Udah terevakuasi di sore ini bosku ya. Truk Giga Box ILF ya bosku. Yuk. Oke, pakai derek MJ Jaya Maju Jaya bosku ya. Rantai perapat mantap sekali. Prosesnya cepat ya bosku ya. Oke, ini diparkirkan dulu ya. Mudah-mudahan saja cepat nanti ya bosku. Diperbaiki. Oke, mantap. Wop. Wop, udah sama. Oke, mantap. Nah, cuma bombernya bosku ya. Dari dalam-dalam lubangnya tadi bosku ya. Oke, udah berdiri bosku truknya. Oke. Udah aman ya, udah kendali. Oke, bosku. Ini para driver tadi bosku ya. Mantap. Oke, bosku. Kita pun OTW lagi bosku ke sana ya bosku ya. Hari sudah menghujan. Oke, bosku. Saya tutup mobil OTW Kendaya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.